buongiorno un cazzo ma perché perché dagli affanculo no si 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 c'è da gi cato stanotte annaggia il crocistrada e sacro di coglioni mi si è mancato io mi sono scialato vattene il bamboccio ma vieni davanti cazzo ma lei ti dico io il pennello si sciacqua la lana non fai il piacere te rompi i coglioni a me che ti dota ah ti sciacqua di coglioni ma va a panculo mannaggia la maglia no oh chiamalo te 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 sto tronzo adesso quando sono venuto qua andate di coglioni c'ho sto tronzo lui voi donna sedia ma te sto dai bacino no no giò ma io ma tu sei scemo su fino a sto punto oh è il compleanno fai gli auguri il coccodrillo eh ma tante no perché tante no ma perché manco il regalo manco il regalo di fatti dai nei cinquecento la dai in capa dai in capo no dai in capo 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 così tanti c'è da tutti no dai in capo vabbè vabbè ora in capo che tanto c'è letta anche te frega tutto so io che non c'ho nemmeno un capo tu ce l'hai capo io c'ho i coglioni io c'ho un boraccio che sto in pensione si immagno un cane fortunato sta pieno anche oggi no sta pieno sto a vedere con l'impalcatura ah ah c'ha l'impalcatura ma oltre la figa l'impalcatura vabbè c'è l'impalcatura adesso due ore a guardare l'impalcatura ma perché no ma almeno di giri ma i digerisci ma li digerisci meglio ma li digerisci meglio tu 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 la stai fermo te la levati i coglioni madame retta oh ma tu vuoi stare sempre oh per fatti fanno un shampoo mannaggia la madonna nooo nooo ma io e talmente la capoccia mentre ti rompi i coglioni ah questo è vero beh fermati va via che coglioni fa stai sgoccioli il papa eh si sta per dimette nonna maria dammeretta si sta per dimette il papa non questa settimana che viene la prossima stone fairy tutta la settimana io chiamo il maresciallo t'avviso perché perché non pico io no al maresciallino chiama sì io chiamo il papa che gli dico che si deve dimette per che c'è il tipo Tu che ne pensi? Ma che c'è quelli coglioni? Ma aspetti che devo fare l'outfit così mi valuti? Niente Ma la merenda la portiamo? La portiamo? Se dopo le pianca loro e zuccheri Se ti f***e un calo di zuccheri dopo la palestra Cammina, cammina Ma che me ne mangiate un zucchero No ma prendi uno snack no? C'è anche di coglioni vicino Ma non è possibile Ma bene Una bananina Un giorno il vostro capitano che vi sta parlando Carletto stiamo sul mare Che me poi cazzi miei Stiamo per attraccare Ecco qua sentite la barca che si sta muovendo Mi raccomando non andate sul ponte Perché tira ancora vento Vieni conmino che c'entro? Eh ma te il butta al dottor Che c'entro? E ho io Che c'era fa? Te il butta al dottor Non la ho buttato su altro E c'era fa sentite C'era una come ride Ma No alla chi? No alla chi? Eh ma Ma fino a scopo Ti puoi vedere io Ma a chi? Ma tu ti vuoi sciacquare di coglioni? Ma io ogni volta che torno Vedo l'ora di vedere a te Non vedo l'ora Non vedo l'ora Non vedo l'ora Non vedo l'ora Guarda che sottopalle bello Senti che sottopalle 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 Gli è in da ride Perché è curioso Gli tocca il sottopalla Gli è in da ride Ragazzi Toccate i sottopalla La gente Che bello Vieni da ride Perché ti chiappa il sottopallina Pizzetton Smettela con questa tavoletta Che è maniposa Compliano la tua nipotina Non sei contento con questo palletton È buona? Buona o no? Lei lo smetti Va bene Adesso Cartellini Bar Così adesso Tu mi hai scomprato il tuo peschetto? Sì Questo è il bar E l'hai fatto finire da cuore Certo Sono io? Così almeno No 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 Attenzione Bar Mannaggia la Ammonito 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 Questa è ammunizione dai Allora Nome Coccodrillo Faustino Orario Sì Posto Alla prossima Alla prossima va fuori Alla prossima non so dove va No Non aspetta la prova No minacce No Alla prossima va Ma la poverina Sono schifatti sotto il bar Senti Avevi 25 anni Come 24 Sai io a 25 anni che facevo? Eh Cazzo Ecco la fatele gli auguri Eh sì Ma con questa tavletta Fammi vedere una bella sorca Ma come? Come la vuole? Come la vuole? Col pelo Senti Pelata lavo io Quanto lungo no? Più è lungo è meglio Ma di che colore? È viola Come da esse? Peluo nero Che gli facevi dal pelo? Ah Gli faceva la carne e il coso La sfumatura La sfumatura? Ma Allora Ma te devo andare a tutto La Senti Non la pia la pensione E ricordati Che non la lasciano E com'è? Adesso Adesso Cos Mattarella Te rifreggio Vuole armetterci un'altra volta contro Ha dato le dimensioni E invece no Come è? Guarda che ti sta ripiando Ma frega un cazzo Mi do le sculacciate sul sedere Da me Sai che me frega? Che ti fanno? Mi do le sculacciate sul sedere Che ti fanno? Che f***e? Com'è? Eh Ti piace? Oh Senti Perché? Ma qua c'è f***e Camina Come mai? Oh Da me mi rompo tanti coglioni Ti piace o no? No E che tocca dirgli? Eh Degli quel che tu fai Happy birthday Eccola Auguri Chiara Auguri Che ti f***e? E hai dato gli ordini da Mattarella? E il Napolitano che fa? Eh Luca gli ha dato gli ordini 98 anni E dopo che fa? E dopo avrai tagliato a f***e No Avrai tagliato a porta inferi Che fa il cane? Grande E sto sopra sopra Eh E beh Il Terragusto Perché questo che è un cane E beh Date una calmata Caprio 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 A me sopra Vieni Buonanotte a tutti Vi voglio ringraziare per tutti i messaggi fantastici che mi mandate Soprattutto le persone che mi scrivono Ho avuto una giornata di merda E ci avete fatto sorridere o mi hai fatto sorridere Per me è impagabile veramente ragazzi Io ci tengo particolarmente Una mia prerogativa Farvi divertire e farvi star bene In primis perché sto bene anch'io E poi perché comunque È bello sentire il vostro affetto Quindi grazie ancora Io vorrei rispondere a tutti Io vorrei abbracciare a tutti Sono fatto così Però ecco Il tempo è quello che è Per ora Vediamo avanti quello che succederà Però grazie ancora Anche oggi siamo divertiti Abbiamo sorriso e riso insieme E ci vediamo domani Che domani a Sississi e venerdì Voglio vedere mille storie